Johannesimut saqqummersitat kapitel 19, kapitel 1, vers 3 siulliuteriarlugu. Pilluarpoq atuartoq. Pilluarput taartusartut siulittuutit oqaasertaannik tassanilu allassimasunik aalajangiussisut piffissarmi qanippoq. Kapitel 19. Babylonip nungutitaanera savaqqallu katinnera tipaatsuutigineqartut. Taava tusarpara nipersuaq qilammiorpassuillusooq nipaatsutsiuttoq. Halleluja. Annassut ataaqqinaallu pissaanerlu Guutitta pigai. Eqqartuussinerit ilumoorlutillu naapertuilluartuupput. Arnarsuaq atortittartoq kinguaassiuutitigut inuunerlunnermigut silarsuarmik aseruisoq eqqartuuppaa. Kiffami aavat pillugu akiniarpaa. Aamaarlutillu oqarput: Halleluja. Taassuma pujua qummukartuassaaq naassaanngilluinnartumik. Utoqqaanertallu taakkua 24 uumasorsuillu taakkua sisamat Guutip issiavissaarsuarmi issiasoq nunamut sikiffigaat pallorfigalugulu oqarlutik: Amen, halleluja. Nipilu issiavissaarsuarmi tutsiuppoq: Unnersiutigisiuk Guuterput, kiffai tamassi, ilissi taassuminnga mianerinnittuususi mikisullu angisuullu. Tusarparalu soorlu inuppassuit nipaat soorlulu imersuit ittuppalunnerat soorlulu kallerpalussuaq. Halleluja. Naalagaq Guuterput ajugaqanngitsoq naalagaalerpoq. Tipaatsullutalu qiimasutta unnersiutigalugulu savaaraq katittussanngormat nuliassaalu piareersareermat. Atisassinneqarlunilu ilupaassiamik qaallorissumik minguitsumik. Ilupaassiamimmi atisassiat tassaammata illernartut suliaat iluartut. Inngilillu oqarfigaanga: Allagit, pilluarput savaaqqap katinnerani nerersuarnissamut qaaqqusaasut. Imalu oqarfigaanga: Tassa Guutip oqaasii ilumoortut. Inngilip isigaasa saavannut sikippunga pallorfigiumallugu oqarfigaangali: Taamaalioqinak, uanga kiffaannaavunga ilittut illillu qatanngutittut Jiisusip nalunaajaataanik aalajangiussisutut. Guuti pallorfigissavat. Jiisusimimmi nalunaajaat tassaavoq profeetisut siulittuutip anersaava. Hestimi qaqortumi hesteersup nersut ajugaaffigigaa. Takuaralu qilak ammasoq takuallu tassaniippoq hesti qaqortoq, hesteersorlu ateqarpoq Ilumoortoq Sallusuitsorlu. Eqqartuussinermini sorsunnerminilu naapertuilluartumik iliortarpoq. Isai innertut ikualasutut ipput, niaqquminilu niaqoruterpassuaqarpoq, allassimasoqarporlu atermik namminiinnaq ilisimasaanik. Qallersaateqarpoq aammut misussimasumik ateqarlunilu Guutip oqaasia. Qilammiorpassuit malippaat qaqortunik hesteqarlutik ilupaassianillu qaallorissunik minguitsunik atisaqarlutik. Qarnanit anillassimavoq pana ipittorsuaq inuiaqatigiinnut panaartaatissaa. Naalakkersussavaalu naalagaasutut tigumiani saviminiusoq atorlugu. Viinimillu tungujaaffimmi Guutip ajugaqanngitsup uumitsannerata kamanneratalu piani tullaassissalluni. Qallersaataanilu siffianilu allassimavoq ateq: Kunngit kunngiat, Naalakkallu naalagaat. Takuaralu inngili seqinermi qeqartoq. Taassuma timmissat pavani qilaap ataani timmisut tamaasani pitoqisumik torlulaffigai. Qaallusi Guutip nerisassarpassuarnik sassaalliiffianut katersuukkitsi. Neriartorlugit kunngit neqaat, sakkutullu naalagarsuisa neqaat, naalagartallu neqaat, hestillu taakkunanilu hesteersut neqaat, kiisalu inussiaanngitsut inussiaatillu angisuut mikisullu neqaat. Takuaralu nersut taanna nunarsuarmilu kunngit sakkutuullu katersuuttut hesteersoq malittaalu sorsukkumallugit. Kisianni nersut tigusaavoq, tassungalu ilanngulluni taanna profeetioqqusersoq takkuani nalunaaqutiliortartoq taamaaliornermigullu tammartillugit nersutip nalunaaqutaanik nalunaaqutsersimasut assinganillu pallorfiginnittut. Taakku marluk tatsimut innerusumut ikuallassaammik ikualasumut uumatillugit ikitaapput. Ilaallu panamik hesteersup qarnanit anillassimasumik toqutaapput, timmissallu tamarmik neqaannit neripput qaarsillarlutik.